Seni de, ay kızımı da benden söküp alan o soysuzdan hesap soramadım. Aldığım her nefes zulümdür Demir Baba. Ay kızımın çizmesinin değmediği yollarda yürümek bana yakışmaz baba. Ocağının tütmediği tezgahında elinin değmediği örs bana haram. Gayrı buralar bana dar. Babam bana haramdır baba. Affet beni baba. Affet beni baba. Affet beni baba. Affet. Affet baba. Affet. Deyin hele. Çocukluğunuzdaki gibi neler ettiniz de suratınız böyle somurtur, ha? Kardeşim Ertuğrul içimizi kemirmektedir. Her ağacın kurdu kendinden olurmuş. Doğru demişler ana. Otağımızın direğini için oyar. Ertuğrul, babamızın emanetini başımıza yıkacak ana. Gayrı buna dur demenin vakti gelmiştir. Deyin dilinizin altındakini hele. Ertuğrul'un gittiği yol değildir ana. Onun yokluğunda da Halime Sultan. Onun varacağı menzil obamızı ikiye bölecek. Ben derim ki gayrı tez toyu toplamanın vakti gelmemiş midir? Siz bu obayı başsız mı sandınız? Ha? Siz kimsiniz ki benim karşıma geçip bunları söylemeye cesaret edersiniz? Kayanın başında kim olduğunu ne çabuk unuttunuz. Ha? Ana, böyle gitmeye devam ederse Ertuğrul sadece obayı bölmekle kalmayacak. İçimizden birinin kanını da dökecek. Ahval böyle olursa Ertuğrul gayrı evladım değildir. Bu obada da yer bulamaz. Siz de bunu böyle belleyin. Ay kız. Ay kızım. Anamın Ertuğrul'a zaafı vardır. Bu dün de böyleydi, bugün de böyle. Böyle giderse kan dökülecek derim. Hala susar, hala bekler ki Ertuğrul yapacağını yapsın. O vakit gereken neyse o yapılacaktır. Babamın emaneti olan bu otağı
Ertuğrul'un kör heveslerine teslim edilemeyecek kadar kıymetlidir. Ne olursa olsun ona dur diyeceğim. Nasıl yapacağız bunu ağabey? Turgut'un burada ne işi olur? Peki Ertuğrul nerede? Gidip bir ağzını yoklayalım şunu. Bir vakitler Deli Demir şu taşıdığım pusatı yaparken... ...bu Meret öfkeyle değil, sevdayla dövdür demişti.